Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking katalondun. Nijang Karbi Anglong Hamren along ta International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking Awareness Program kedengpon. Labangso amei abangke kopusonsi drugs mate araki ahormu pen kosonsi kechochedetji ma aphan chethan chimunpon. Hamren Police SP pen patir piponsi labangso amei ingsamjin pen pachunpon. Hamren pen Borson Tisso, Karbi Anglong News. Observe কৰিছোঁ গোটেই জিলাখনত। আজি International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking হিচাপে আমাৰ প্ৰতি বছৰে আমি 26 জুন তাৰিখটোৱে আমি এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰেম হিচাপে আমি অবজাৰ্ভ কৰোঁ। আজি আমি খেৰণি, বৈঠালাংচু as well as হামৰেণত আমি এটা এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰেম কৰিছোঁ। ইয়াত আমাৰ বিভিন্ন ইয়াত Don Bosco school, ৱাইচিং কলেজ, আমাৰ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী স্কুলৰ পৰা girls higher secondary সকলৰ প্ৰিন্সিপাল ছাৰসকল আহিছে, হেডমাষ্টাৰসকল আহিছে, ষ্টুডেণ্টসকল আহিছে। আমি হামৰেণ টাউনৰ মাৰ্কেটত কৰিছিলোঁ, গতিকে টাউন কমিটিৰ, বজাৰ কমিটিৰ আমাৰ সদস্যসকল আহিছে, ইয়াত গাৰ্জেনছ আহিছে, আমাৰ নাগৰিকসকল আহিছে, আপোনালোক সাংবাদিক বন্ধুসকল আহিছে। কৃষ্টি মেডামে আমাৰ ইয়ালৈ আহিছে, DLSA secretary ছাৰো আহিছিলে। গতিকে সুন্দৰকৈ আমাৰ প্ৰগ্ৰেমটো হৈ গ'ল। ষ্টুডেণ্টবিলাক যথেষ্ট এনথুচিয়াষ্টিক আৰু মানে বিৰাট কিউৰিয়েটিভ, তেওঁলোকে বিৰাট জানিবলৈ ইচ্ছা কৰিছে, ক্ৰছ কুৱেশ্যনো সুধিছিলে আমাক, আমি যিমান পাৰোঁ তেওঁলোকক উত্তৰ দিছিলোঁ। গতিকে সুন্দৰকৈ প্ৰগ্ৰেমটো হ'ল। আপোনালোকক ভাই মিডিয়াৰ ভাই বন্ধুসকলক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, আপোনালোকে আহিছে আমাৰ লগত দেখা কৰি। গতিকে মেইন কথা হৈছে যে আমাৰ হামৰেণখন এতিয়াও মানে বেয়া পথত পৰিচালিত হোৱা নাই। গতিকে আমাৰ মেইন কথাটো হৈছে আমাৰ ইয়াত এতিয়াও হামৰেণ টাউনখনলৈ ড্ৰাগছটো আহি পোৱা নাই। বিভিন্ন ধৰণৰ ল'ৰা আচলতে আমি সৰু সৰু ল'ৰা আহিছে, তেওঁলোকে বুজিয়ে পোৱা নাই আমি আচলতে এৱাৰনেছটো কেলৈ কৰিছোঁ। কিন্তু যিসকল ডাঙৰ মানুহ আহিছে, যিসকল পেৰেণ্টছসকল আহিছে, তেওঁলোকে বুজি পাইছে। গতিকে মই আপোনালোককো ৰিকুৱেষ্ট কৰিম যে আচলতে আমি ড্ৰাগছ খোৱাজনৰ যিজনে খাইছে, আমাৰ যিজনে ভিক্টিম হৈছে 18-20 বছৰীয়া ল'ৰাজনৰ, সেইজনে ভিক্টিম হোৱাৰ আগতে আপোনালোকে যদি কেনেবাকৈ খবৰ পায় বোলে বাহিৰৰ পৰা অমুক মানুহজনে লৈ আহিছে, আপোনালোকে মোক মনে মনে ক'ব, আমি ষ্ট্ৰিক্ট একশ্যন, যোনে বাহিৰৰ পৰা লৈ আহে সেইজনৰ আগত আমি। আৰু যদি ক'ৰবাত খাই থকা ল'ৰা আপোনালোকে ক'ৰবাত দেখা পায়, সৰু ল'ৰা হয়, আপোনালোকে মোক ক'ব, আমি সেইকেইজন ল'ৰাক মাক বাপেকৰ লগত ভালকৈ বুজাই আমি ভালদৰে গতাই দিম। আৰু হামৰেণখন যিহেতু সৰু চহৰ, জিলাখনো আমাৰ যথেষ্ট মানে অলপ এনেকুৱা ধৰণৰ ড্ৰাগছৰ কবলত পৰা নাই, গতিকে এতিয়া আমাৰ আৰম্ভণিতে আমি এইবোৰ নিৰ্মূল কৰিব লাগিব। গতিকে মোক সহায় কৰিব যে ইয়াত ছাপ্লাই দিয়া মানুহজন কোন আৰু খাই থকা মানুহজন কোন, আমি তেওঁলোকক যাতে ভালকৈ কাউন্সিল কৰিব পাৰোঁ, যাতে আমি ভালদৰে এখন সুস্থ সমাজ গঢ়ি তুলিব পাৰোঁ। Thank you. Vosik niphai 25 arni ajo porphai 8 apor malom inut akesar dolong kememe pin pen ajok klochok amat apran dam nangjuilo. Dillai Police Station keparlo Rongplimplam ahavar Men Tokbi arong amekar Harichan Tokbi alangli ahem asor keso pura dovai kachonam dam pen puthot ahem kachedam ahut dolong kememe pin pen ajok alangli dolong dongprui amat klobuplo. Laso adolong sorkar atum aningkan ningkan dolong nangkapatang pipe ajoksi lapuson akesung chetong nangkoklo pusi hadak arong arat atum pen ningjepon. Lasi prapjin pen non asorkar laso adolong nangkepatang pi pen non iphrang lapuson akesung kepho pheji aphanta puthot choningripon. Matovar lo, dami thai lo, election e pidun bomlo, dami aja sorkar nang ruling ta avelo, nelitum arong ke lahelo dilong ke, atovar masi avelo, lale dam te dam nangkok lo, aja sorkar abang ta. Ke hang lo, nang kachijang nang. Nangpi nang pi lo. Non dobom seta neli hem asor si abang kelang lo jo nang ke. Rong ko-an dolo dak? Lapu laso to cheleng ke. La rong thom si la dilong ta emina si chikim iklo. Aningkan bang ta lasi kim iklo, aro arleng yan rong la rong thom amonit si chingrum po lasi chikim iklo. Non ta kikim ikpo pulo. Bang arleng ithi to nangkikim pi-ong, sorkar te nangkikim pi-ong si lasi kachikim ikpo pulo non ta. La non la ajoine pulo jo non neli long hai ke ajam dam ikjuilo. La chek don roi ke rong pen bo. Asi thana sorkar la bang sita nangchechek po. Dame nangkim bang ave la rong asor chikim po la helo. Lapusi suli bom bang bomlo. La election nanglele lo, election nangle po pote nangpadok ikpo, Dilong vanpo, ajat po po. Nangle ik-elo, a-meeting ke nelitum kedunde kali dunpik. Election ajokje kali jokpik. Sitame non ana Dilong ta nangleji puta nangle thekthe. Aya ta nangle thekthe, ajat sorkar ta. Nelitum lapusi chehelat bom dam bomsi bang bomsi yo. Non si ke chetheklonglo. Pining an ke. Lapusi dam ikbom ma ikbomlo. Anta men ana sulile school osomar ta lasi dam iklo. Aru alang si ingoi ta lasi par ikbomlo. Lapen ko-an monit atum kedam ta lasi dam ikbomlo. Non an ke thek iklong nangpo, alang ilitum ta lapen kelang kachechak un ta chethek iklong nangpo, non an ke amek thek iklonglo mati yo. Sitame nelitum ke lapusi pu ikbomlo, rong aso ma nelitum aphan ke. Aya ta nangthan jongjong lapusi nang ingthu ikbomlo. La kopi aroi lo laso? Dillai aroi iklo lake. Dillai aroi dei. Duarbagori APHLC aparty atum pen cheroktok amei kangnipon. Kedamtang Vosik niphai 25 arni Duarbagori angkangpi arlo Dolamara Cultural Hall along Duarbagori APHLC aro atum pen cheroktok amei kangnipon. Bangso amei along son thom alamsi ardi enponlo. Lasonsi amei along jasemet non kevangji LAMPS election, Town Committee election lapen MP election heihui aputhaksi arsikjik pen chingkiponlo. Bangso amei along mei charipon Duarbagori APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pensi mei chepahemphuponlo. Bangso amei along Solomon Engleng pen kaningjepon ke jasemet Dolamara angkang along kelongji ason an longle, lasonsi Dolamara LAMPS along sang kepi ta chokche, sang pen anpar ajat ta ave, lapen Dolamara town along ke amen irchot thangnat kachingthur thekpon longle, kecho panglim chot pusi jongpon. Lapen election arui sangpimar atum aphan BJP lapen Congress atum kether kehapon ta do pusi chepaklangpon. Lasi kejutsi meiphu pen kaningjepon non ke non nangkeleji Jakhong niphai 27 arni ke kaprek rat pangri aparty pen rong asar amei atum ta kejoiningji do, lasi haso arni ke rally ta padoji puta ningjepon. Lapen bangso amei along kachetongdun arat atum aphan kurvangthu sitame akero pipajirponlo. Lasonsi bangso amei ingsamjin pen pachunpon. To pini nelitum ladak Dolamara Cultural Complex along nelitum APHLC mei kangnipon alam aprak lahelo. Isi alam abangke dak town committee election non dak aphrang. Laso aputhak sitame nelitum APHLC ahin pen sitame longpho avar along sitame nelitum kachepatedun mate kachecontest dunji aphan nelitum laso kachingvai chingsai pon dolo. Lasi la number 1 lo. Lapen ke number 2 abangke nelitum along APHLC atum election remdet pusitame Karbi Anglong arat atum je APHLC atum keklem kedam mesen ahokpet pensi khei aphan karjap pu nangchinidunsi nelitum election kerem aparty pu along pusitame kisuman a political party atum abang ako nelitum along nangkachepa-okdunji do ahin ahin pen. Alanglitum nelitum aphan birta nangpilo pen nangchetong ta nangchetonglo, nangchingki ta nangchingkilo, lasi laso a-rally sitame kipi ponji aphan nelitum rally mate nangkachepa-okdun laso kedeng pon amei kepado ponji aphansi nelitum ahin ahin a PS polling station a president secretary atum aphan neli hanglo, chingvai chingsai linlo. Lasi pini laso Dolamara Cultural Complex along kepado amei ke isi abangke kevangji la ahin ahin belek belek kaprek kaprek atum pen a political asong atum kedeng ponji laso alam aputhak isi chingvailo, lapen isi abangke town committee alam aputhak nelitum laso chingvailo. Isi abangke nelitum APHLC atum keklem kedam abangke ahokpet khei aphansi kachesong pina pusi nelitum ke remdet pusitame Karbi akhei aphan arjap thipji. Lapen Karbi akhei sita atum sitame non nelitum aphan ningkhe doje. Nelitum pini anta kachesong ington kelang lakle la, pen nelitum lakle. Karbi Anglong arat kari ahemprek 244 lapen la Sixth Schedule apower nelitum chelongle tik abangke nelitum kachesong ingtonte, lapen ke nelitum dak ison alam abangke Ruling party atum keklem kedam kechok kechok ke kele le long.